Halo guys, welcome to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin license squishy collection. Dan kemarin sih kalau kalian lihat kemarin aku udah bikin, tapi aku bikin ulang lagi karena waktu itu gelap di kamar. Jadi kita ulang lagi. So ya, get started. Yang pertama aku punya ini license karena ini ada tagnya. Keras banget. Pokoknya squishy yang keras dan kalian jangkaan itu ini red tau. Lumayan. Next yang kedua aku punya ini ada box langsung di sini. Yang kedua aku punya boneka face squishy. Ini license karena ini juga mahal ya guys, segini 90 ribuan sampai 100 ribuan gitu. Ya, ini 285. Tuh license-nya di sini. Sorry kalau keterangan, aku udah pakai lighting sama pakai lampu juga kok di bawah lampu gitu. Oke, untuk Najla kan Sofa ulang tahun nanti malam minggu sesudah Isya. Aku udah nelfon Sofa dan Sofa besok main kesini guys. Next aku ada mochi seal. Ini aku punya juga. Pokoknya aku paling suka gitu. Ini aku paling suka packagingnya. Next, aduh susah banget. Next, mau nampilin itunya nampilin packagingnya durasinya nanti kelamaan. Next aku punya ini sama lagi, ini harganya sekitar 90 ribuan. Nanti kalau nggak 80, aku lupa gitu. Ini hard banget sih. Next, kita pakai kostum kucing. Next, aku punya ini KSI K-pop yang kiri Lakuma. Tadinya dia aku pengen di yang monkey, tapi yang monkey warna kuning karena cepet kotor. Aku punya si next ada strawberry from Eric. Tapi sih Eric itu slow banget ya, lihat. Look at this. Slow banget kan. Sudah muatan habis makan martabak Amel. Next ada Chawa Fluffies. Oh my god Amel. Oh iya nggak pakai itu. Mungkin kelihatan tau. Ini Chawa Fluffy. Soft, slow banget sih menurut aku. Nanti aku bakal bikin apa namanya license squishy tackle ulang juga ya, karena gelap. Ini aku masukin YouTube dulu yang ini ya. Next masih banyak. Oh my god, lagi nonton Upin Ipin. Kan aku males gitu di rumah. Aku punya iPhone pom-pom. Next ada milk botolnya yang iPhone-nya. Next ada Lele Panda.
dia juga produknya tulus tuh. Ganti packaging. Next. Packagingnya sayang bagus. Ini agak SPK karena yang warna biru. Oh ini sih aku sampai di tulisnya. Next aku ada satu lagi yang iBloom. Kemana? Ini ada KSI Super Jumbo Chicken Leg Bread. Aku punya tuh. Dan aku ada squishy roll maker atau Victory. Ini merek baru sih. Kalian kalau nggak percaya, ini aku kasih tahu sini. Ini ya. Ini packaging stick aku tuh. Nih yang ini. Squishy roll Victory. Deh aku ngasih tahu satu aja, takutnya kalian nggak percaya. Dia waktu beli squishy tuh seneng banget aku. Kalau ada yang beli squishy mikirnya lama tak guys. Terus aku punya Stone for Disney. Di sini ada license Disney. Bahar. Tadi aku buru-buru karena aku hari ini mau bikin 2 video. Aku besok mau bikin sushi itu lagi deh. Ini sengkelan sushi. Ini packagingnya. Yang kemarin aku baru haulin. Packagingnya tuh lucu banget sih. Ini aslinya harganya di Squishy Shop. And ini cuma 60.000 kalau nggak salah ya. Ini 60.000 doang. Kalau aku beli di Transmart itu kan ada toko Squishy kecil. Ada slime, ada mainan-mainan gitu. Harganya 100.000. Nggak beli ini ya. Next ada Jumbo Hayal Cake. Wah ini baru aku package. Ini nggak mau ngeluarin packagingnya. Malas. Ada Jumbo Chicken Leg Bread. Aku juga sekarang mau bikin squish collection. Nanti mungkin Asian squish steaknya nanti. Ini aku punya ini lagi. Next dulu. Ini aku sengkelan lagi deh bang sih. Pokoknya gue. Nih, yang terakhir aku punya konyangur. Dia nggak tahu dia license apa enggak, tapi setahu aku dia license. Oke guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe, dan thank you for watching this video. Bye. Assalamualaikum.